Hmm? Enggak sekencang kebenaran tok. Coba kenceng mana kenceng. Biar sehat. Teriak. Aduh. Nah, sembuh. Tuh, apa ini? Urat gitu. Hmm? Iya. Yes. Enggak. Enggak kena masih keringan kan? Ini kadang kaku. Baru-baru ini. Lugu. Itu berapa? Pokoknya di sini orang. Hah? Pokoknya. Di mana? Enggak usah sih. Aja di pinggir ya, Bu. Enggak usah ya. Pokoknya. Ya. Enggak, noleh rono kanan. Enggak sih noleh. Giri. Ya. Ya, sih. Nah, ker. Sekali lagi, bonus, sehat, panjang umur. Yuk, main putih. Anu, biasa setannya. Setan. Plus. Ya, untuk salawat sih. Saya coba sih. Untuk salawat sih. Peng itu, Allah masalah. Terus anu nih, apa sih? Corona nih. Nah. Sing gatel ya? Hah? Gatel. Iya gitu. Rasa aku? Rasa? Aduh, yo. Hmm? Yo, kok. Panas. Tumbe banyak. Imunnya biar kuat harus terapi biar enggak kena
penyakit yang berbahaya, karena saat ini penyakit itu sangat mudah sekali masuk dalam tubuh manusia. Kalau imunnya kurang kuat, maka mudah terserang. Ini tadi Cak Teguh sudah saya totok semuanya, insya Allah tidak batuk lagi dan sesak lagi. Bismillah ya. Ya apa rasanya? Setelah itu agak pinduan ya. Rasanya ya apa? Agak ya apa? Lebih enteng atau enteng ya? Terus nggak pusing kepala, enggak? Lebih baik ya dari yang tadi ya. Ya demikian testimoni otok saraf Gus Henry Sanggabuana. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.